Pozdrav svima, krećemo sa 12. lekcijom, Solfeggio 100 lekcija, koja se zove intervali. Znači, to je jedna od zanimljivih i težih lekcija za koju treba stvarno puno vremena. Znači, ona se obrađuje na nastavi mjesecima. Znači, nekad se uči samo prima, možda mjesecima, pa samo sekunda, samo terca, vidjet ćete sad, ćemo ih nabrojati. Znači, ja ću vam tu sada ukratko sve intervale nabrojati koji su jednostavni. Znači, danas učimo jednostavne intervale. Sada ću ukratko nešto o njima reći. Dakle, što je to interval? Interval je razmak između dva tona. Imamo jednostavne i složene. Jednostavni intervali su do oktave. I sada ćemo, to je razmak od 8 tonova. Sada ćemo ih ukratko nabrojati. Imamo, to je iz talijanskog naziva idu riječi prima. Označava se sa brojem 1. Sekunda, broj 2. Terca, broj 3. Kvarta, broj 4. Kvinta, broj 5. Seksta, broj 6. Septima, broj 7 i oktava, broj 8. Znači, to jednostavno morate jako polako o tome razmišljati i polako nadograđivati. Znači, intervali jednostavni su do oktave, imamo ih 8 i sada ih onda morate nabrojati. Znači, bilo bi dobro da ih naučite. Znači, prima, sekunda, terca, kvarta, kvinta, seksta, septima, oktava. Vidite, u solfeđu je bitno znati taj neki poredak. Solmizacija, abeceda, kako idu crte i tako dalje, kako idu povisilice, snizilice. Znači, isto kao recimo u matematici morate znati kako idu brojevi. U jeziku morate znati slova abecede. Znači, tako isto ovdje morate znati neka pravila koja su uvijek, znači, točno tako kako naučite. Znači, morate po pravilima ići. Isto kao u sportu, nogometu, košarci, rukomet. Znači, mora biti neka pravila. Sada, znači, to si jako dobro zapamtite i zapamtite da su oznake brojevi. Znači, za primu broj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovo što sam sad malo prije rekao. Sada, danas nećemo nikakve note pisati u crtali, nego ćemo samo teoretski zapamtiti nešto o intervalima. Sada, znači, kakvi ti intervali mogu biti? Znači, imamo vrstu i veličinu. Kakvi mogu ti intervali biti po vrsti i kakvi po veličini? Veličina je ovaj broj. Znači, prima, sekunda, terca, kvarta, kvinta, seksta, septima, oktava, odnosno umjesto njih ćete pisati brojeve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je znači veličina. Sjetite se broj 1, 2, 3. A koja je vrsta? Vrsta je znači ovo. Kakvi mogu intervali biti po vrsti? Prima može biti ili čista ili povećana. Znači, dvije su opcije. I onda kad recimo napišemo za taj interval neku kraticu, recimo čista prima je Č1. Znači, čista prima. Povećana prima bi bila P1. Znači, povećana prima. Sad, kakvih imamo sekunda? Mala, velika, povećana, smanjena. Znači, mala, velika, povećana, smanjena. Terca. Mala, velika, povećana, smanjena. Isto kao i sekunda. Tu ćete vidjeti sad neke sličnosti. Kvarta može biti čista, povećana, smanjena. Kvinta. Čista, povećana, smanjena. Isto kao i kvarta. Vidite. Seksta, mala, velika, povećana, smanjena. Septima, mala, velika, povećana, smanjena. Oktava, čista, povećana, smanjena. I sad kad malo to sve skupa neke zajedničke, zajedničke osobine gledamo, znači prima, kvarta, kvinta i oktava su čisti intervali. Čisti, njih zapamtite, vidite. 1, 4, 5, 8. A svi ovi ostali 2,
3, 6, 7, znači to su veliki intervali, znači oni mogu biti veliki i mali, povećani, smanjeni, vidite, znači mali, veliki, povećani, smanjeni, znači sekunda, terca, 2, 3, 6, 7, znači oni mogu biti i mali i veliki, povećani, smanjeni, a ovi 1, 4, 5, 8 mogu biti čisti, povećani, smanjeni, a prima može biti samo čista i povećana, znači ne može biti smanjena, jer ne može se još smanjiti, znači 1. Znači, to ćete poslije sve, znači sad samo ove podatke si zapamtite. I to je to što se tiče, znači, ovih intervala. Sada, znači, zapamtite si te broje. Znači, recimo kako bi se pisala čista oktava skraćena. Č8. Velika terca, V i broj 3. Mala sekunda, M i broj 2. Sad vidjet ćete, neki pišu s malim slovom M2, neki s velikom M pa 2 recimo. Sad to ovisi kako se gdje traži, a znači ovo su sad te neke osnove. To si znači jako dobro zapamtite i neko će možda reći velika, mala, povećana, smanjena, može mala, velika, povećana, smanjena. Znači, i to si sad jako dobro zapamtite. Jer to je jako bitno, vidjet ćete poslije, jer od tih intervala se grade znači kvintakordi, sekstakordi, kvarsekstakordi, septakordi, sekundakordi. Znači ima sad čuda, vidjet ćete kako poslije se to može u biti zakomplicirati. Znači taj solfeđo isto kao u matematici. U početku 1 plus 1, 2, 2 plus 2, 4, sve super, jedan put razlomci, dijeljenje, množenje, tako dalje, zagrade i tako, znači malo po malo, ali zato je bitno od početka, znači znati te sve neke informacije. Evo, to je sad kratko biti o intervalima, što trebate danas zapamtiti. Znači učili smo intervale, intervali su razmaci između dva tona, imate još znači harmonijske i melodijske. Znači intervale, recimo harmonijski interval je kada se u isto vrijeme recimo sviraju dva tona. C i G odsvirate u isto vrijeme. To je harmonijski interval, a melodijski ako razvijeno recimo C pa G se odsvira. Znači kao melodija. To je znači melodijski interval. Znači ta informacija je dosta bitna. Znači imamo i melodijskih i harmonijskih kada sviramo recimo ili slušamo. I zapamtite si, znači intervali su jednostavni do oktave, znači do broja 8. I sad tu ih morate nabrojati. Neko ko nije možda učio talijanski, možda će mu biti malo teže zapamtiti, ali evo, ponavljajte si te riječi. Znači, prima, sekunda, terca, kvarta, kvinta, seksta, septima, oktava. Zapamtite koji su brojevi i zapamtite kakvih sve možemo imati po vrsti i veličini. Veličina je znači ovaj broj, odnosno prima, znači 1, ovo je sve znači veličina, a ovo je vrsta, kakvi su po vrsti. I zapamtite se 1, 4, 5, 8, to su ovi koji mogu biti prije svega čisti. A ovi ostali, znači, oni ne mogu biti čisti. Oni ne mogu biti čisti, a mogu biti mali, veliki, povećani i smanjeni. Znači, svi ovi intervali mogu biti mali, veliki, povećani i smanjeni. 2, 3, 6, 7, sekunda, terca, seksta i septima. Znači, fale nam brojevi 1, 4, 5, 8, a ovdje nam fale 2, 3, 6, 7. Evo, to su neke osnove, a poslije ćete onda vidjeti u crtovu svaki taj interval ćemo obraditi. Zašto je bitno znati te intervale? Znači, unutar tih 8 tonova, recimo oktave, ćemo prepoznati sve te intervale. Sve te intervale, znači po nekom zvuku. Kako zvuči čista kvarta, kako se piše povećana kvarta, kako ona zvuči. I znači, zato je bitno da prepoznate taj interval, a onda poslije ćete od njih graditi znači trozvuke i tako dalje, ovo sve što sam nabrajao. Evo ga, znači to si malo pogledajte, malo probajte zapamtiti kakvih sve ima intervala, po vrsti, veličini
sad za svakog posebno i onda ćemo krenuti dalje. Hvala lijepo na pozornosti i vidimo se uskoro. Lijep pozdrav!